Ella, os swn i'n jail nhw fath Ie. Ie. No, ie. Sy'n nhw'n Ella, problem? so fo... So nhw'n rei hwnna chdi'n jail, So fysa? jail o well. Fracas versus Game Boy! Game Boy, dyma. Pa games da ni gael? O gynna fi yn hyn o blaen, iawn. O, Super Mario. Super Mario? O, diolch. Cartridge. Dwi'n cofio, ond o gynna fi fersiwn llai. Dwi'n cofio Game Boy yn dim hwnnw gynna fi. Da ni cael chwarae efo? Na, gwrs. Wan, neu. Dim ffôn yma fo, dim ffôn yma. Mae'r quality na'n awful. Mae pobl actually chwarae hyn. Sut sy'n neidio? Na, ie. A bet, di button B yn ein byd. na. It's just A, dio. Dyna bach yn stupid. Os y mwy o levels na hyn, does un diw. Un lefel, dio? Na, Na, dim mae'n un loads o lefel, lefels, does. Nath mam fi, on, nath i dorri coes i, on, ac nath i dorri fo rili drwg, a di gael yn di hospital bod dim, on. A dwi'n cofio, mae'n deitha fi bob tro, fatha mae'n siarad amdano fo. Ie, nes i completio Mario, cos fatha, ti'n gallu safio fo. So ti'n gael neud o gyd mewn un sitting. Shout out i mam, John. Shout out i mam. Meanish. Gunnies. O'n i eisiau cael loads o games gan Uncle Dodgy fi. Ti'n ei weld yn dodgy ar teli? A, mae'n gwybod. Dwi probably wedi chwarae fatha, neu fatha istar yn hun am ddigon hir i completio fo. Ond batteries, Mae'n deud. sa'ch ti ganddo fo fatha'n... So ni'n gallu completio fo, ond dwi'n meddwl sef o just er mwyn y pwrpas gael deud bod fi wedi completio fo, dim er mwyn enjoyment fy hun. Sa'r gêm yn dod allan wwan, a sa'n nhw'n dweud, o ia, mae yna 4 Shades of Grey yn efo, mae yna limited battery life, mae yna 80 o levels, a ti'n mynd cael safio gêm chdi. Sa'r pobl jyst yn mynd, na, sa'r pobl jyst ddim Dwi'n yn meddwl bod prynu chdi'n fo. gorau seriously fatha testio'r products go iawn. Na, just deud fi, acos fatha yn this day and age, John. Yn 1990s, swn i wedi bod yn excited. Ie, swn i fod- dyna dwi'n meddwl di'r pwynt, da ni'n dweud. Cos oedd yn top of the range, oedd yna, dwi. Ella, os swn i'n jail nhw fath Ie. Ie. No, ie. Ella, so fo... So nhw'n rei hwnna chdi'n jail, So fo'n fysa? jail o well, os o'ch chi'n Game Boy. Mae'n hawdd i smyglo stuff o'n i. Ond- Ond nawr, beth ti'n gwybod, wei. Na, dwi'n just dwi'n gwybod gymaint o locked up. Series. Gynna fi 2 life ar ôl. O, beth ti'n cael lives yna fo? Wyt? Wyt? Ia, mae di ffigo allan, yn barod. Ti'n gwybod pobl sy'n rili da yn chwarae FIFA, Call of Duty a stuff. Ie. Fatha, cos mae'n rhaid bod yna pobl, fatha 13-year-olds, di chwarae Game Boys gymaint a ma. Ie, ond y peth ydi, gyntaf ti'n neud hwn, ti'n neud o. Ti'n gwybod bwy'n yn farw Ie, na, chwarae good. Call of Duty? Nath yna boi farw chwarae Call of Duty yn rhy hir. So, Ie. ie, mae tynnu'n digwydd fo hwn dwi'n Fatha, ti'n mynd gallu completio FIFA na, a compete ddim ei. So, at least bod hwnna saff. Ie, chdi eisiau rhoi fflych i hwn, bysach? Sach.